Preparasaun korál ba misa iha Tasi Tolu atinje ona pursentu 75. Hela de'it fulan ida Papa Francisco atu hala'o vizita mai Timor-Leste, daudaun ne'e grupu korál ba misa iha Tasi Tolu ne'ebé prepara husi grupu korál husi dioseze tolu atinje ona pursentu 75. Hira ha'u hanoin iha ona 70, 80% hirak ne'e tanba ami prepara ona kada parókia, ne'e etapa ne'e husi parókia ne'ebé reprezenta kada dioseze. Entaun, parókia sira ba mós iha vigararia, Baucau, dioseze Baucau, dioseze Maliana, no arkidioseze Dili, ida-idak prepara iha ninia fatin, no dia 27 de julho, semana kotuk, ami realiza ensaiu hamutuk dioseze tolu nian, hodi haree kona-ba forsa no balansu husi koru ida-ne'e. Instrumentu muzikál ne'ebé sei uza hodi akompaña koru mak hanesan orkestra ne'ebé kompostu husi violinu, pauta, tambór no pianu. Vitál ne'e mak ema nia lian, ne'e. Depois segundu iha orkestra. Orkestra kompostu husi sira ne'ebé toka violinu, sira ne'ebé toka viola, sira ne'ebé toka saksofone, sira toka flauta, sira toka tambór, sira toka pianu. Hirak ne'e halo kompozisaun ida ne'ebé di'ak, ne'e, iha terminolojia múzika ne'e dehan sinfonia orkestra. Tanba kombinasaun entre instrumentus ne'ebé ko'a no instrumentus hanehan no instrumentus hahú sira, ne'e, saksofone ho trompet, trompet ho flauta. Sarani husi dioseze tolu ne'ebé envolve iha koru besik 1000, no múzika sira ne'ebé sei hananu iha misa ne'e barak liu iha lian Tetun. Tuir ajenda, Papa Francisco sei to'o iha Timor-Leste iha loron 9 fulan Setembru, no selebra misa iha Tasi Tolu iha loron 10, iha tuku 4 liu minutu 30 lorokraik. Ekipa kobertura, GMN.